Ассаламу алейкум. Шуьца къамел деш верг ву Халифат 95 олуш йолчу клане. ХӀун дан деза цу юкъе вала, мел? Ош бовлийта аса къамел. ХӀун хуьлу еза цигахь? 150 по-любому тысяч. Дауд бин Джаррах шуна хьан ма-дарра связехь ву. Стонет олуш йолу клана. Защитите коды запуска любой ценой. Раунд начался. Муха кӀентий бу, хьовса, резий ду. Доккхо ду, тӀаьхьа ма йолуш. Ву цигахь, Ислам. Курятник, курятник лаха, юкъера тӀе долча вара шун. Канал чу вегги, курятник. Тух, тух. Команда противника уничтожена. Дика урон дӀа. Охраняйте коды запуска от врага. Иштта урон дӀа йо дӀа, со медик. Раунд начался. Чу уьш цхьацца патарик. Шуна ма-гарра игра чӀогӀа спокойно ду, кӀентий. ХӀумма сигӀи бац, паргӀат дӀабохур бу оха. Иштта хьалха дом коллекционер. Короче, со дӀаваларца коллекционер дӀаваьккхина. Со юха вахана, ас иштта дӀа гранат. ДӀавоккхур ву, юха тӀе а вахана. Рес ма яйта луш кишка чохь. Ма яйта. Давай, а злой. О, злой дика. Злой тащит. Подписать. 400 ФПС вой. Курятник, курятник, хьалха. Мусорный бачок йолуш курятник. 400 ю ай. А вообще дика лов. Курятник, мусорный ящик йолуш а ву шун. Все враги убиты. Мило, Салас, бетон тӀе гӀоттита? Сохраните коды запуска. Раунд начался. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, марша вогӀу, чу мел вина. Слот дӀакъевлина ю, Рустам. Ян слот ю дӀакъевлина? Шиъ ю. Шиъ. Цхьаъ аьлла волуш ву. Шиъ ву аьлла волуш, виттаг бен ву. А, кишка чохь ву. Бедакъа ву, гуш ву, труп ю, арху, арху, воху ву. О. Катано букъ бирзан болуш ният дӀаваккхана, хьавал, вообще дика ду иза. Мультфильм чуьра хӀумаш дӀадахаре цара, игра мах бацара. Мультфильм чохь санна цхьа случайш яц. Букъ бирзина вара, вара почти. Миссия выполнена. Команда противника разбита. Ага, бедуйца, может, пинг ё. Сохраните коды запуска. Домик чохь чу ваьлла вала, да? Чу ваьлла вала, катана. Раунд начался. Чу ваьлла вала, ца венти. НеӀа чохь ваца. НеӀа хӀоьттина, и ву корехь со ву, озин катана юккъе со. Кучо, кучо, кучо. На леса вон. Салам. Алле, йо, первый этаж, там он нарисуется, человек, бух волчу, вешу. Та, халвана, штаба. Мы победили. Команда противника уничтожена. Сохраните коды запуска. Раунд начался. Амма тӀе теша гӀо, тӀе хьалваьлла, тӀе яла, а волю. О. Тева, а ты юг цо, лот долча, причал, причал. Короче, шей база, хитро резко учушен. Снайпер. Зочил агӀонца ву. Куратник. Куратник чохь, чохь, мед дун, куратник чохь. Хьал ма ваьлла справа. Хьал, чу ма ваьлла справа. Мы выиграли раунд. Все враги уничтожены. Заполучите коды запуска и отнесите их на базу. Раунд начался. Ух, ой. Ой, вакатуй, а? Винтиш тӀе кхоъ ву. Цуьнан сурт даккхийта мича юкъа. Кишка йолчу ван вара шуна вай. ТӀехула, Бислан, тӀехула. Цхьа шен хьаъ кхоссалуш, коьртах бу, да. Лава, вообще чё играет? Я, он зой. Ну. Кисан дик ловуш валар иза. Коды запуска взяты. Винтиш тӀе хьалвохуш ву. А, вон, ай, мох кхоьтий, псих ца ло, брат. Лисалар яш, иштта чохь. Лисаш хьашхила. Тух води малил, води малил дас води. Экса води, труп долчи, а он юкъе сховти хьаваьлла, на вентиляцию вагӀина снайпер. Раунд проигран. Бля, ты так вот, да, так я понял. Лиса, да, а, халава. Запуска и верните их на нашу базу. Раунд начался. Так, свой вай марз делча, да, вон. Да, цугӀа да, гранат халас, это халулуш. Мис бо. Халас тел, о, нормально, Хавали. Эх, сан чума вай, югу цигу ворон. Вара юха шаьш даккхор вай. Я усала. Коды запуска взяты. Ой, хьайн ден туан. Домик чо? А, снайп. Бис хп вушун домик чо. Домик чо, укши, снайпери, медики. А, канал чо, канал чо. Подвал чо, ца во. Йо, зойца я. Коды потеряны. Все враги убиты. Раунд выигран. 3-3. Ой, Дела реза хуьлда шуна массарна. Амин. Дела реза массарна. Ламаз дина йохка вай, вай, вай. Алиса, месяц что вёд. Цу тӀехьара бой дӀаерза йохуш веза къамел деш вегур Дауд бин Джаррах. Ассаламу алайкум.